Assalamualaikum warahmatullahi Wahai Adi Sumantri, kunikahkan engkau dengan adikku bernama Rita Binti Lestari binti Suparno dengan mas kawin cincin emas 1 suku dibayar kontan. Belum tenang aja sabar di tenang jangan alhamdulillah. Hai Adi Sumantri, menikahkan engkau dengan adikku yang bernama Rita Binti Lestari binti Suparno dengan mas kawin cincin emas 1 suku dibayar kontan. Alhamdulillah. Kalau salah satunya dilakukan oleh suami, maka sang istri bisa melakukannya teman-teman kebantu sekalian mode hidup sehat. Ayo kesepakatan untuk bicara lebih misalnya dari siapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Alaihi wasallim. Marhaban ya Nurul Aini, marhaban dengan Husaini, marhaban ahlan wa sahlan. Allah marhaban ya khairul da'i ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, Allah ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika.
ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta samsun anta qadarun anta nurun fawqa nuri anta anta misbahul nuri marhaban nur alaini marhaban jalal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairud dari ya Ali salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asrakal badru alaina wa tawaffal nurun salamun kama ra'ayna ya sururi Allah ya khabar ya nur alaini marhaban jadal husaini marhaban ahlan wa sahlan Allah marhaban ya khairul ya Muhammad. Ini bukan di bawah dibeli, kalau beli mana lah, boleh beli. Ini dah bantu bermateri semua ya. Ini kamu apa segera punya ini kali ini. Oh di dunia oke. Bahasa mau di bahasa mau gantulan pantai pergi pak pergi kecuali banyu itu serta pantainya baik ini pak ini bapak pak gantulan air taruh banyak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah berada Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila hisab berkutubah sayyidina ila banuhu wa ila rohaniyati bijasati pengantin sekalian yang berfatihah. Alhamdulillah.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وبصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبد الوحيد صلاة ترزقنا بها من أهل التوفيق وتبلغنا بحضور البدل العديد وإلى قدرنا محمد وأصدق الصديق وأمر الفاروق وعلى آله وأمه وأزواجه وأولاده وتابعين بشأنه إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها حتى بيتك الحرام وإلى قدرنا بكامل أفضل الصلاة والسلام hidupnya hadatin salamatin wa fil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ta'ala hajjan min wa sa'yan maskura wa dhanbun maghfura wa man syari'an naqbula wa bijaratan wa naqbula. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa wa'fu 'anna. Allahumma la tuhzini yawma yub'atsun yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man ata Allah bi qalbin salim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة الأبرار بعزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آخر الدعاء اهدنا الصراط المستقيم والله موافق إلى أقوام الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nah,